Neli channel along puthot vang thot apot nanglitum kadokave aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli Guwahati vangjui, neli Guwahati si do. Amat neli first vlog kori pen ta neli nangtum aphan daily vlog sabat pi pusi cheseklo, mane adventure vlog pu. Seta neli apor chetontedet. Amatsi daily vlogs abang neli nangvanpi thekthedetlo. Plus neli along lahai video selam aphan ta hormu ta ave. Neli just la mobile an selam chot. Amatsi ne, mane nanglitum kelang, mane ning samsedet tahai video quality pine ta mane me-ave. Seta neli doji pijo pijo pen seta non mate tongledetlo. Pini topic abang ke lalo, ilitum Karbi akhei atum pi apotsi emena alongri mate methang akhei mate emena aphan seta pi apotsi ilitum eman peng chejorret ma. Laso alam thang chethan nang sedang ithe ithe ni. Monit atum ke madu sitame kechokche do pulo tangte ilitum ning ithi pen kali ba jakong pen ta kali. Ilitum lamsam lamdok si chepekeng ning lake kenangsot. Ilitum mane ne lason klemdet pen nephrang ne kopisi plangji ma lapen ne kosonji ma lapen ne lason klempidunlote hala abangphu mate abangpi kosonsi cheplangji ma, labang ta ilitum mathathe. Ilitum monit a-life ke mane chemathadam peme nangji. Mane plus lalo monit atum e asapso keklem kechokche pen la kachidia un-e pen mane jakong pen ako ning ithi pen son chethan chepirepo. Asapso alam sitame ilitum social media kadokave along sitame ilitum theklonglo, society athoi son dopik. Lasi lahai ta kachiri ni kenangsot athe non along ma akai adin ke misi meme henodak hako son kali. Lasi jasemet abang ke non ilitum la kedamtang Karbi Youth Festival sitame penang an alam keklang ilitum theklonglo social media pine kadokave along. Lasi ilitum use ri pu aphan kali use ni sitame ilitum laso bangso social media ke-use tame ilitum isi understanding ahormu abang do ni. Mane ingnek meme ahormu ta do, chiru meme ahormu ta do, ining e-oi ahormu ta do. Mane ilitum kaprek kaprek ade social media along ilitum longpi. Longpi butho epi sitame laso angbong si ilitum abang kamatha pangchingdun thek nang. Ne labangso video along pen ne share detlo pulo tangte halaso abangphu mo chetheklok ba ahem aporial atum ba nehem ne-ik ne-ni ba kadokave atum theklonglok pulo tangte keklem abang kopisi therak, mane kopisi mane mala laphu nangpo mate matha nangpo ba ne ke-share pi abang mo nephan kopine kaheno chokokji ma mate ne son kesung phodetji ma labang ilitum chematha peme nang. Non ilitum thang mathathepo, matha phla phlapo, non example son a-video ba kaprek kaprek photo pusitame ilitum longpo, direct ilitum post pit, share pit, lasonsi ke-ong. Ne ilitum khei aphansi chingnek choipo. To alanglitum keklem latum abang to pan mathathe pen klemdetlo. Sitame jasemet abang ke ke-share pi atum abang screenshot koripo ba a-videos ta download po, anke share pipo. Plus social media along pulo tangte social media ke use ri pu aphan kali use ni kadokave ta, non akai din social media ke kadokave ta kenangsot. Puvoiphit seta social media ke-use abang netum chiru ning. Social media along ke kebi kethe pen chenglok ke kethe keding aman kedo atumsi ke-use ke-ong. Ilitum use thek pote joipik social media non akai din ne. Ilitum social media along ke ili pu ta do, ili pai pen ik ini hem si porial kadokave ta ilitum do. Bang akhei aphan langnam sina, bang akhei aphan son son akhotona pu seta bang chethanthe, bang chedip tuk latum ke pima amethang akhei aphan kopulo nongno bang aphan pachetakte. Nangli arju seta, jowa kali kyo arte, neka kiba eta hoise pu nai nangthanthelo latum ke. Non ilitum ke Karbi atum ke lapu kalidet. Kopine nangli asapso kechokche to chet, nangli caption to kechokche tame nangliphan screenshot nang-ensi nangliphan ke-share tu itu ke, oh, chethansi ok lo. Setame Non example lang nang, komane abangphu ba abangpi atum non YouTube ba kaprek kaprek a video, short video pu non, reels video pu non, kaselamji mate keklemji aning kehang abangphu abangpi atum. Alanglitum selam pemepo, edit pemepo, upload po. Lapen alanglitum request chohangji, please pen nang subscribe dun tha, nang support pidun tha, lapen nang share pivek tha pu puji. Seta hala keme keklem atum aphan abangke video ta langpi abang ta ave, share pi abang ta ave. Lapen ke like, comment sang ta avelo, subscribe helo pik alam lo, ilitum akhei lapusonsi keklem. Lasi kaheno alam pulote prapik. Lasi ilitum bisi koi kenangsot mane kachere nangji mate kabuji dam nangji ma lahelo. Ilitum methang akhei aphan lahai a video ta ho, a photo ta ho lahai abang share tap te si keme. Non ilitum kedamtang non la KYF Karbi Festival ahut video mate viral photo neli pen an theklong. Lason abangke therak meme. Ilitum rong methang amonit kali, bai hem isi amonit kali pusitame, ilitum Karbi pulote Karbi lo. Neli ta cherot ako ta neli video, nangli ta cherot ako ta nangli video. Itum monit pulote monit lo. Lasi ilitum isi methang akhei Karbi neta pule chipuji pulote isi understanding pu abang do nang. Lasi neli labangso video lama gala pulo, mane kechokche neli ta do. Ba kadokave ta ilitum do monit akai along ke ephong kelet mate kechokche kemadu ta do, lasi labangso kelong ilitum chidi asiroi nang. Lasi lahai video ke share tap mate la kache share tap lahai abangke ilitum ington nang. Athe alanglitum setame keklem chenam atum ta do, ba keklem chenam kalidet atum ta do. Mane atum ke ilitum sopinso atum ke long pant kadokave si chilo. Setame so-arlo atum ke la ilitum madu ta chini. Neta kangni punot kedo kethak punot madu ta cherver thekthe. Lasi labangso along komane lason photo ke-en dun thap to son pini abang ilitum klemkledet si me, nangli en do seta mane lahai rat along pachetak kedet si me. Ilitum Karbi hamphang along ke ilitum ingthir-et. Ko-an ma methang alongri ke ilitum kachepangthir ke kenangsot lo, ilitum alongri ta klarpo lapen ilitum anong ta jumeji. Lasi neli ta kechokche thedung pulote neliphan nangpekeng tame lapen lasonsi mane chepekeng seroi nang pusi neli abangke kadokave aphan neli request lo. Lasi lason a photo kaheno mate a video kaheno lahai abangke la jasemet ke Facebook lo pini along lahai che share tap nangne, ilitum mane chelang no da alon ave. Mane non ilitum abangke lule rere arta pulo, ilitum abangke mane klem ta daling tahai. Setame mane kethe keding atum abang theklong lok pulote, mane nang malo lake share, mane hala ke share abang seta anong jinu pu. Mane bisi koi ke share atum ba, lasi neli kadokave aphan setame request lo, lasi lapuson a video mate photo abang neli mate share selo, lapen nanglitum kadokave setame share der no. Lasi neli laso video ke la-ansi ington thokpo, lasi kadokave aphan setame kardom.